Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat bersama Denatur Indonesia. Pada kesempatan ini kami akan memberikan informasi mengenai penyakit wasir dan cara pengobatannya. Wasir adalah kondisi di mana pembuluh darah vena di sekitar anus meradang atau bengkak. Kondisi ini juga sering disebut sebagai hemoroid atau lebih terkenal dengan sebutan ambien. Wasir dapat muncul di dalam rektum atau saluran yang menghubungkan usus besar dengan anus. Selain itu, wasir juga dapat muncul di sekitar anus atau dubur. Adapun beberapa gejala wasir diantaranya adalah buang air besar berdarah merah terang dan tidak nyeri, gatal dan iritasi pada area rektum, nyeri dan rasa tidak nyaman, bengkak di sekitar anus, dan benjolan yang sensitif dengan rasa nyeri. Penyakit wasir sendiri dibagi menjadi dua jenis, yaitu wasir internal dan wasir eksternal. Wasir internal adalah wasir yang muncul di dalam saluran rektum. Biasanya wasir internal tidak nyeri tapi menyebabkan buang air besar berdarah. Sedangkan wasir eksternal adalah wasir yang terletak di luar anus, menyebabkan rasa gatal atau nyeri, dan terkadang bisa robek disertai berdarah. Sedangkan penyebab wasir yaitu pembengkakan pembuluh darah vena, yang mana pembengkakan terjadi akibat meningkatnya tekanan di rektum bagian bawah. Adapun faktor yang meningkatkan tekanan tersebut diantaranya mengejan saat buang air besar, duduk terlalu lama, diare atau sembelit kronis, berat badan berlebih atau obesitas, hamil, dan kurang asupan makanan berserat. Wasir adalah kondisi yang tidak berbahaya dan tidak menular. Namun, wasir sangat menyiksa dan mengganggu aktivitas Anda. Berlebih jika wasir dibiarkan dan semakin parah hingga harus dilakukan pengobatan dengan cara operasi. Adakah pengobatan wasir tanpa operasi? Untuk pengobatan wasir, kami menyarankan kapsul Ambejos dan Salep Salwa dari Denatur Indonesia. Dua obat ini sudah dikomposisikan untuk digunakan bersamaan, supaya proses pengobatannya optimal. Untuk kenyamanan Anda mengkonsumsi obat kami, perlu diketahui bahwa produk Denatur Indonesia itu sudah memiliki izin resmi perusahaan dari Kementerian Kesehatan, izin resmi Badan POM, bersertifikat halal MUI, bersertifikat ISO 9001-2015, memiliki apoteker yang berpengalaman, dan proses produksi sudah sesuai alur CPOTB. Dengan demikian, Anda tidak perlu khawatir dalam mengkonsumsi obat kami. Untuk konsultasi lebih lanjut atau melakukan pemesanan obat, silakan hubungi kami di nomor 0823 1338 8530. Kami melayani online 24 jam, baik via WhatsApp, SMS, dan telepon. Terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.